croeso i podlediad cyntaf ni, Lleisiau at Aber. Mae hyn yn ddiddorol iawn. Fi'n credu dechreuwn ni off yn cyflwyno ni na'n bych chi'n meddwl. So Amanda dwi, prif arweinydd a phennaeth addysg gofal iechyd. Dwi'n nyrs gofrestredig hefyd. Lyfli. So fi yw Angharad a dwi yn un o'r darlithwyr yng Nghanolfan Addysg Gofal Iechyd yn Prifysgol Aberystwyth. So dwi'n nyrs hefyd, so ni'n sgwrsio heddi am gyrfan i hyd yn hyn yma. Lyfli. A enw fi yw Betty. Dwi yma nawr yn gweithio llawn amser nawr fel darlithydd y gymuned fan hyn yn Aberystwyth. A fi yw'r henna. Ti yw'r henna. Ti sef fwyaf brofiad mas o'n i gyd, siwr o fod, Betty. Ei, diolch yn fawr i chi ddwy am ddod i gael sgwrs dy fi heddi. O'n i'n meddwl lle ni gael sgwrs bach am beth nath enni ni gyd mewn i gyrfaoedd ni yn nyrsio. Sa'i mod os un o'ch chi moyn, pa un o'ch chi sy'n moyn dechrau gynta. Gan wedys ti mai ti yw'r henna. Ti moyn gweud Betty beth siwt dechreuais ti fy mewn i gyrfa? Dim problem. So, o'n i wastad fel plentyn yn gwybod bod fi moyn mynd i nyrsio, achos un person, anti-Rona. Oedd anti-Rona wastad yn llawn hwyl, o'n i gyd fel plant yn joio gweld hi, a mynd i Treforys i weld hi. Oedd wastad llond tŷ na, a byddai wastad yn helpu rhywun o'r gymuned. A oedd hi'n nyrsio yn ysbyty Treforys. So pan o'n i'n 17, ges i cyfweliad wedyn, West Glamorgan School of Nursing oedd ei prynu, a oedd Singleton yn Abertawe, oedd Treforys, a wedyn oedd Neath, ysbyty Neath. Mae hwnnw wedi cael ei tynnu lawr nawr, so Neath Port Talbot Hospital yw e. A wedyn, so na pam o'n i moyn yn mynd i'n nyrsio, o'n i wastad yn gwybod yna beth o'n i moyn wneud achos hi. Oedd hi actually yn anti i ti? Neu oedd fel fi bod pawb yn antis ond unrhyw yn pentre yn tyfu lan? Wel, fi'n gweud anti-Rona, cyfnither first cousin oedd hi dad. So, So oedd hi'n nyrsio Treforys? Oedd hi'n nyrsio Treforys yn outpatients fan ni'n Treforys. Oedd hi wedi gwneud ei blwyddyn cyntaf fel midwife. Beth yw midwife yn Gymraeg? Bydwraig. A wedyn fe gafodd hi mab wedyn, a wedyn, nath hi nôl wedyn, yn outpatients fi oedd hi wedyn. Oedd hi wedi ysbrydoli ti fynd mewn i nyrsio? Achos hi yn bendant. A fi ath cyfnither arall hefyd lawr yma, oedd yn agosach, nawr oedd hi yn anti i fi, a fe nath hi lawr hefyd. Yna ti'n gyferson o fi. Beth am ti Angharad? Oedd da fi ddim stori mor ysbrydoliaeth ag yna, really, achos o'n i byth eisiau bod yn nyrs. So na, oedd e ddim yn rhywbeth oedd unrhyw ddiddordeb da fi. So dwi wedi mynd rownd y tai, really, ar ran beth o'n i sy'n neud. Ond mae mam yn nyrs, a wedyn oedd chwaer dycu yn nyrs, a oedd chwaer mangi yn nyrs. A fi'n credu pam o'n i'n fach, ti'n cael dy dwy'n lan efo yn amlwg teulu eitha cryf sydd wedi mynd fewn i nyrsio. Pawb yn gweud, ti'n mynd bod yn nyrs fel mam a aunties ti? Wel, na, o'n i ddim eisiau bod yn nyrs fel mam a aunties, fi'n gwybod. Oedd eitha diddorol, oedd Aunty Angharad yn nyrs ar Bydwraig, a ges i'n enwi ar ôl hi, achos mam wedi cael ysbrydoliaeth o ddiwrth i hi. Ond na, o'n i beth eisiau fe, o'n i'n mynd i fod yn popeth. Oedd Aunty Sheila, oedd hi'n cogydd yn ysgol gynradd ni, o'n i'n meddwl y byd o Aunty Sheila. So o'n i'n mynd i bennu ysgol am li helpu hi yn yr ysgol lleol, i ddechrau ata. A wedyn yn tyfu lan, efo cefndir ffarmio, o'n i'n meddwl fel yn ni rhywbeth efo amaethyddiaeth, neu rhywbeth efo ceffylau. So faint oedd oedran ti'n dechrau nyrsio wedyn? O'n i yn 17, na dim 17, 18, ond eis i jyst o'n i eisiau bod yn unrhyw beth o'n i bai am nyrsio. A wedyn rhywbeth oedd yn wedi ysbrydoli fi lot, a dy fi cefnither, a oedd hi yn y llynges a oedd hi'n y Navy. So o'n i yn mynd i ymuno ar Navy, achos oedd hi storiau hi yn tyfu lan. Oedd yn amazing, really, yn mynd i'r llefydd mae gyd. So o'n i'n mynd i ymuno ar llynges i fod fel hi. A fi'n cofio, eithon ni ar gwyliau fel teulu, reit? Eithon ni i'r Sbaen, a oedd e'n golygu 2 ddiwrnod o forio fel mini cruise o'r harbwr
fi'n cofio le oedd i fel Portsmouth neu Plymouth neu rhywle, i Bilbao. Wel iechyd mae'r fi ysdi rioed mor sal yn ei ddyrioed. Yn morio am y 2 ddwrnod na, so ddath gyrfa llynges fi real crashing lawr, so no way hwnna'n mynd i ddigwydd wedyn. So o'n i wedi bach yn stuck, achos o'n i ddim yn hollol siŵr beth i wneud, ond ar ôl tygau, oges i admito i'r ysbyty, achos o'n nhw'n meddwl meningitis o stwff arno fi, o'n i gorwedd yn yr ysbyty, a mae'n rhaid i wedi, o'n i yn bach yn swbsal ar y pryd ni. A ni'n gorwedd fyna, ni'n edrych ar y nyrsys, a wrth gwrs oedd Maham yn nyrs ar y wod hefyd, yn fe, ar y wod y plant, a wedyn o'n i'n gorwedd na, a fe ddoth e just i fi, fel un o'r light bulb moments ma fi'n credu, wedi cael y nwy'n lan falle o ran brwydro yn erbyn rhywbeth, achos o'n i just ddim diddordeb, o'n i ddim eisiau neud e, a fe just rhywbeth, mae fe'n deimlad hynod o od i fi trial ei gliro fe i rhywun, ond oedd e jyst yn rhywbeth mewnol, a fe, neu gyd. A that was it wedyn. So i wneud lefel A fi, ond oedd dim angen neud lefel A ar yr amser ni, fi'n fewn i ddysio. So Copthorne School of Nursing o'n i, wedi ceisio amdano, a wedyn offer fi wedyn yn 18 oed i wneud nyrsio plant. Yn ble wedyn? Wel eto, mae fe'n gomig achos mae pethau wedi newid yn y 90au, oedd, so pam nes i ceisio, oedd ei Copthorne School of Nursing, oedd hwnna'n yn Shrewsbury, a wedyn erbyn i fi ddechrau wedyn, oedd lot o'r schools of nursing wedi dod i ben, neu o'n nhw wedi cael ei tynnu fewn i Prifysgolion yn y fe. So pam nes i actually dechrau wedyn, Staffordshire University oedd e, o'n i'n meddwl bod fi'n posh yn mynd university, cyntaf o'r teulu yn mynd. So ti'n bod fi, sydd wedi bod yn y school of nursing ten fe? Yn yr hen traddodiad, falle, siwr o fod. Ie. Ti'n beth sy'n od, mae storiau ni gyd mor wahanol yn oed i fe, ti'n modd. Stori fi yw pan fi'n cofio pan o'n i'n blentyn bach, oedd mami'n gweud, se Amanda'n gofyn i, unrhyw un yn gofyn i Amanda beth ti'n moyn fod am sut ti'n tyfu lan, oedd hi wastad yn gweud nyrs o plant, na gyd oedd hi moyn nyrs o plant trwy'r amser. A mami wastad yn gweud, se ti'n gweld plentyn, oedd y bach yn llai na ti, o ti'n tra codi nhw lan trwy'r amser, o ti'n moyn cwtio nhw, o ti'n moyn magu nhw. A ti'n meddwl beth, golles i ddim o'na o gwbl trwy tyfu lan. Es i'r ysgol, es i'r chweched, fel ti, oedd ddim eisiau lefel ar na i prynu. Ond fe nes i flwyddyn yn y chweched, a'r unig reswm nes i'r flwyddyn yn y chweched, achos o'n i ddim digon hen i fi mewn i nyrsod, rhaid i fod yn 19 ar y pryd. So, na be nes i ar ôl wneud blwyddyn yn chweched, es i weithio mewn cartref Pennod, yn Blaen Dyffryn, ger Horeb Llandysil. A weithes i fyny am bron 2 flynedd wedyn fel gofalwraig a joio mas draw a dysgu siwt gwmynt wrtho nhw, ti'n modd? A mi mewn wedyn i nyrs o plant. So mae'n gefndir i o hyfforddi fel nyrs ym Mronglais a dy fam, fi'n cofio dy fam yn dda angharad a meddwl nes i bod i enwi ti ar ôl angharad fod achos yr fod y plant o'n i'n gweithio arno. So mae fe'n atgofion y tair o'n i, rhesymau pan mae tair o'n i wedi mynd mewn am nyrsio yn hollol wahanol. So i Mronglais nes ti ceisio na, neu oedd ti mewn prifysgol? Na, o'n i di linco lan gyda Prifysgol Abertawe. Ond wedyn o'n i moyn neud lleoliadau fi gyd yn Mronglais achos o'n i'n byw yn Castell Newy a fel pan i ti'n neud hyfforddi nyrs o plant mae rhaid ti gael y profiad na'n bobman achos oedd e ddim gymaint yn y gymuned nyrs o plant a beth yw e nawr. So fi'n cofio neud lleoliadau, o'n i'n Mronglais, o'n i ar wod Cilgeran yn Glangwili a na ble ges i swydd cyntaf fi wedyn pan nes i cyfrestru fel nyrs. A wedyn nes i lleoliadau yn Treforys hefyd a Sgybw, Special Care Baby Unit yn Singleton. Bues i yn A&E yn Morriston, ond hefyd pan o ti'n hyfforddi pryd ni, fi'n swnio fel sy'n ni nôl yn rhyw hen fenyw yn ei 80au.
Ond o ti'n goffo wneud popeth, o ti'n goffo wneud lleoliadau anablydysgu, o ti'n goffo wneud lleoliadau iechyd meddwl, a fi'n cofio prynu oedd gyda ti ward a ysbyty North Road fan hyn yn Aberystwyth yn yse. A fi'n cofio na le nes i lleoliad iechyd meddwl fi ar y pryd, a fi'n gweud, fi wastad yn gweud nawr, fi'n siŵr o'n nhw'n clywed peliniau fi'n cnoco, achos o'n i llawn twll yn meddwl bod fi real mas o comfort zone fi'n mynd mewn i rhywbeth fel la. Un o chi wedi cael lleoliad fel la? Wel, i chi'ch dwy wedi bod gyda plant dyn, yndych chi? Well, ond nes i ddim gyda plant, nes i ymwelydd iechyd. Okay. Nes i fforddiant ymwelydd iechyd. So, oedd na... Fi credu, fe registresi fel nyrs yn 1985, falle fi'n credu. O'n i'n ddeg. Sy'n dweud achos fi wastad cymlethu popeth. Ges i brec bach yn canol treino fi. Right. Doth y ferch yna am biti. So, a wedyn, so sawl blwyddyn ar ôl ni wedyn, yn 1992 wedyn, nes i wneud hyfforddiant fel ymwelydd iechyd. So na pryd des i gyda plant. So nes ti ddim plant yn hyfforddiant? Na, dim plant, na. Nes ti Project 2000 e? Do. Do, achos Project 2000 nes i, a mae'r rhai fi weid, bod hwnna wedi bennu blynydde yn ôl, oedd hwnna i fi de, o'n i'n meddwl bod yn hyfforddiant da, achos am y 19 mis cynta, o'n nhw'n galw mewn Common Foundation yn fe. O, na ti, a ti'n goffo wneud popeth? Popeth, so mae'n nyrsio plant o'n i wedi mynd fewn iddo, yn y 19 mis cynta na, oedd ti gorau wneud oedolion, oedd ti'n gwneud medical, surgical, mental health, anghenion arbennig, ysgolion, nursing homes, pa bynnag le oedd nyrsio yn bodoli, pa bynnag oedran, pa bynnag oedd y ffocws, oedd rhaid bod ni'n cael lleoliadau yna. A wedyn oedd hwnna wedyn, a ti jyst yn constantly mynd rownd y lleoliadau yma gyd, oedd un yn benni, wedyn oedd ti'n cael fel bloc o theori, wedyn oedd ti'n ôl mas o hyd. A oedd e tipyn bach o sink o swim, yn efo P2K o'n nhw'n galw fe. Ond oedd e yn rhoi profiad da ti, achos o'n i'n gweld pob peth. A mae rai fi wedi, fel hogen ffarm, 18 oed, yn mynd off am y tro cyntaf erioed, a mynd i placement, yn enwedig fel ti'n gweud rhywbeth oedd ddim o cefndir fi, achos plant o'n is yn ei hefyd. Oedd mynd i rhai o'n nhw, ond fi'n cofio un tro, o'n i'n eistedd capac yn methu mynd fewn i'r ysbyty, achos o'n i yn Shrewsbury. A wedyn y security guard yn dod i knockor yn drws. Ond oedd e eto yn profiad gret achos o'n i wedi gwneud e. Ond ar ôl yr 19 mis cyntaf, o ti'n mynd fewn i beth o'n nhw'n galw branch program ti wedyn. A na le o'n i'n neud... O ti'n arbenigo am y 19 mis. Na le o'n i'n neud y plant wedyn. So o'n i'n neud ymwelydd iechyd, nyrsio ysgol, beth oedd SCCN, Community Children's Nursing. A herwydd wedyn bod ti ddim yn gallu gwneud nyrsio plant i gyd mewn un lle, oedd y disgwyliad bod ti'n symud o gwmpas. So efo fi eto, o'n i'n gweithio yn Telford, o'n i'n gweithio yn Shrewsbury, o'n i'n gweithio yn Gobowen, yn fyna, is i lan i ôl dy hei, o'n i'n Llundain yn Great Ormond Street. Ond rhaid... Ti'n siarad am ti Gobowen, na beth nes i ymgeisio am un o swyddi cyntaf fi. Nes i dwlu arno fe. Nes i ymgeisio, achos pan o'n i'n cofrestru, o ti ddim yn cael swydd parhaol prynu, o ti'n gyffod ymgeisio am rhywle, a ti'n cael contract o 6 mis neu 12 mis, so blwyddyn ar y tro. A fi'n cofio pan nes i cofrestru, nath Bronglais cynnig 6 mis i fi, a nath Glangwili gynnig blwyddyn i fi. So gymeres i'r blwyddyn na, a wedyn o fewn yr 6 wythnos cynta o fi'n dechrau na fel nyrs cofrestredig, ges i cyfweliad am swydd parhaol na, so within yr amser cynta na. So amser da. Odi, mae fe'n ddiddorol. Yn hollol. A fi'n siŵr lle ni sgwrsio am byti hyn, am oriau maith y gwahaniaeth. Mae fe gyd wedi newid, dyn ni nawr yn gweithio fan hyn yn union y Prifysgol yn hyfforddi nyrsys, a mae'r cwrs nawr wedi newid. Ond mae rhai mwy, fi yn edrych nôl falle ar cwrs nes i a meddwl... O'n i ddim yn lyco fe, achos o'n i o ran un hanner achos o'n i'n hiraethig, a i sydod adre. Ond ar y llaw arall, oedd e'n cwrs gret. Oedd y cwrs i hunan yn gret, achos oedd wedi rhoi siwg gymaint o brofiadau, a ti'n teithio o gwmpas, a ti'n sefyll at y dwy droed dy hunan,
A allwch neb byth mynd na hwnna wrthon ni, sydd yn rhywbeth rili werthfawr i fi. O, fi'n edrych mlaen i siarad eto. Ie, diolch yn fawr i chi ladies, diolch am gwrdd â fi a edrychwn i mlaen i gwrdd â fi am to. Hwyl!